Aapi Abelsenip atuffassissutigigaa atuaganeeqattaartoq Jensi immikkoortut arferngat. Atuagaq sorsunnersuup kingulliup nalaani sorsunnerullu kinguninnguani pisimasunik tunngaveqarpoq. Oqaluttuarineqartup annersaa Ammassalimmi eqqaanilu pisimasuutitaavoq ilamerngalu Københavnimi. Atuakkiortuuvoq Villads Villadsen. Tallimanngormat atuffassigama naggasiuppara Jensip qamaqanni puuarsi illaatigeriussuaraa maaqimmat. Naggasiupparalu imaattoq: Jensi illereerami qaanni ikkivigaa perrilluni angusaanillu aalliullugu qujaruluttukasik illarfigisinnarlugu qimappaa. Atuarlu imannak nangippoq. Ullorulerluni kujataata kitaa puikkartitaartorsuanngorpoq. Immat quleriilerput sikullu puikkarneri kusanaqalutik imminnut nerniartuusilerlutik. Qilaap immallu killinganni kangiamiut illussaarsuaasarsui qaliaqanngitsut pinngualerput. Erniinnarli isumi illuanit illuanut aqullaaginnartutut uppikaapallattarlugit. Kinguninnguatigulli inaasigut allat immikkut ittut pinngualeraraat soorlumi tasamani narrutoqusumik oqaluinnarluni nappakaatsoqartoq nappartullu iluarinngilaariarlugit ussiinnarlugit upiteqqittarlugit inaasigullu allat napparteqqittarlugit. Tamakku isigilerlugit kusanarlutillu eqqarsaatissarsinaraluarput. Piniartumulli piffissamik atorluaaniartumut narrujuuminaannarput. Siulittuutipalaajuppummi eqquutinngitsoortussaanngitsut ullooqata eqqaani anorsarilaartumik avannilernialerpoq. Tassaluaasiit allatut ajornartumik qatsorsiillugu simukaannartariaqarluni. Anorlilerlunimi sikut tartarpaluleraangata natsiit qiimaallisarsimagamik nuimajunnaartarput. Taamaattumik taamaalersillugu timmukaannarallarluni ajunnginnerulersarpoq anorlerneralu iluatsillugu suliassaaluit suliarisariaqalersarlutik. Suliassaaluimmi ukua nalunartartut. Ulloq ulapereerluni kiisami inersuarluni innaraanni aqaguani amerleriaannarlutik takkutereersimassapput. Tamassa sumi tamaani sequkullatsikkaluttuinnarput, qularnanngeqaaq piniartut amerlanerit angoreersimassasut ilaallu arlaleriareersimassallutik. Avuunali avannakasik sikut akornisigut pilikkisut pappiaramut kuisatut ersereerpoq. Puisitsiarsuinaasiit saneriartorpai. Aarimmi erininarsinani tikiutereerpoq asuluaasiit anorsarikaleseqaluni. Ataasiakkaannguit sukkut tamaana seqqullattaariaraluarlutik taamak seqqussaarput. Sumi tamaani nioqqaqatigiit takkuttalerput. Tassa piniartut timmukarniarlutik ataatsimut katersuutilersut. Taaka puuarsi papequmitsakkaluttuinnaleriannguarluni aallaanni nuffinilu tiguai qaannilu ornillugu. Piareersatsiarluni ikigami perreriarluni aggerpoq saanngiullunilu. Angerlarluta neqitoriartorniarallarta unnulerluni qatsungalerpat avalaqqikkumaarpugut. Qaami, utaqqilaarniannga. Jensip akillugulu piareersapallappoq. Erniinnarlu sanilerillutik timmukarusaalerput. Puuarsiuna qujasaarumatuugami sianiitsuunngilluinnartoq. Utoqqaanngikkaluarluni tamanut sissuiffaarissuuvoq. Siuaasallu qarasarissusiannik eqqaamallaqqissusiannillu pigisaqarami tusarsimasaminik puiunngisaannarluinnangajattooq. Sumiluunniit eqqissisimaalaartillugu tikikkaanni nipangersimaannajuitsuuvoq. Nunatta avataani pisartut ilisimasorsuunngikkaluarlugit siuaasat oqaluttuassartaalu nalunngilluinnarpai. Oqaluttuarileraangamigillu ikkivigiinnartuusisarlugit. Taamaannera pillugu Jensip nuannarisarpaa. Amerlanertigut qujanartorsiffigisaraluarlugu aammali ilaannikkut nutaanik eqqarsaatissarsiffigisarpaa. Jensi tusallatsiaqartarsimavoq ungajassorsuunngitsukkut tamatuma eqqaata aperujussuarsimaneranik. Maannalu piffissaq iluaqimmat puuarsi tusaamasartoqisoq aperiumallerpaa. Puuarsia, ungajassorsuunngitsukkut tamatuma eqqaani persaartoqarsimaneranik tusaamasaqanngilatit? Puuarsi eqqarsarpalulluni nakappoq. Qassinnguanik paariartariarluni saappoq oqalualaalerlunilu. Qangarsuaq persaarnersuaqartarsimavoq. Qassiugaluarput. Maannali ilaat oqaluttuaritsiassavara. Nangipporlu. Pavanigooq tunulinermi inuppassuusimagaluarput. Ilaannigooq ukialeriallartoq sila unnerisimanngitsorsuulluni. Sikorsuit pisarnermissut takkukkaluarput. Sulili ukiarlualeriartinnagu puisaarutilereerpoq. Apiniarnera ingasalluinnarpoq. Sila mannguusartarluni sissap tungaata imaqqinnera qinorsuup angallavissaajunnaarpaa. Isseqanngiusartuaannaramilu qinorsuaq qaannamut angallavissaanngilaq qerrussinnaananilu. Siullermik piniartut annilaangateqanngikkaluarput piliatillu aannertusaarnagit ingerlallugit. Seqernup appariartornersua tamaat apiniartuaannarpoq. Piniartut angalajunnaartut imminnut aliikkusersoqatigiittaraluaramik kiisa nipaarluullutik taaqqugallutillu unnussiortalerput. Illoqatigiit nerilerlutillu imminnut neqeroorfeqatigiittaraluaramik kiisa isertukujullutik imminnuinnaq nerisinniartalerput. Illunngooq ilaanni aleqarinnguit tajormiuipput. Nerisassaalatsineq peqatigalugu nerisassaalunnguanik tunineqartarnerat akutusigaluttuinnarpoq. Nikkut saanikui kikkaluttaraluaramikkik kikkalugassaarukkamik kiisa amiminaalunnguit atugassallu sinaarnikui kisiisa tamuluttalerpaat. Piniartut piliarsuatik sumiilereersut eqqartortaannaleqaat. Qungussakkunnaarlutillu atunngitsut pisuusillugit saassunniartalerlugit. Unnuit ilaanni ajunngisaartituaasa aappariit qitornaatsut uiata piliarsuani sumiilereersut eqqartuinnaraluaramigit aleqarinnguit saassuppai oqarlunilu: Ukukasiilluunniit ilanngarsuutaannakasiullutik soormitaavaaku aamma inuuniarpat. Massa inunngorsimanngikkaluarpata piliarsuagut suli nungussanngikkaluarigut. Nipangersimatsiarluni taqqarmiuni tuussarmi kappusimasoq tiguaa kiinaalu assamminik tagiartulerlugu. Aqqaluannguaq ersiornermit aleqaminut qimaavoq qiarusaalerlunilu. Qanoq pisoqarnissaa annilaanganarsoruttortoq nuliata uini tikeriarlugu isussuutilerpaa. Sivisuumik oqaluffigereeraanilu taqqarmiuni ilinagulu tassami aggilerpoq. Aleqarinnguit qiammiartorlutik teeqqunnguamut qimaasut saneqqutiinnarlugit taqqama taamak anivoq. Igalermioqarlutinngooruku arnaqquassaarsuarmik. Taannalu tamarmik ilisitsuutillugu pasisaraat. Ungasinngitsunnguakkut illoqatigiit taakku meerartaasa ilaat aappariit taakku qujagalugu qitornarsiarisaat toqusimavoq. Tamanna aallarniutigalugu arnaqquassaarsuaq taanna qujagineerulluinnarsimavoq pisutissaaleqinngissutaaginnalersimallunilu. Illup ilulii naalarullutik nipaarusimaleruttortut taqqama torsuunni qangali qiammiartorpalunnguarsi. Nilliarpalutsiarluni taamak nipaaruppoq. Kinguneritsiaraa angut iserpoq. Taqqarmiumilu tuussarmut kappullugu. Nalunngilaat toqutsisimasoq nilliunneqanngilarli. Qulliup ikumalaartup saniani nipeqarani issiammersutsiarluni aleqarinnguit qiviarpai oqarfigalugillu: Ukorsiikasiit piliarsuannguakka nungusarsimagassigit aniniaritsi. Soorlumi anissanngikkakkaluit. Allatulli ajornaqimmat qianngarmik pikkuserput. Atisaalunnguatik atioqqareeramikkik nukillaarsimanermit paarngusaannarlutik aniartulerput. Aneriallartut qaammat nuiapilussuarmit anillakaassimavoq. Illut eqqaaniittut taartuinnaapput. Umiat napasorsimasut apussuarmit sissutiinnartutut ipput. Suna qiviagaat tamarluinnarmi qaqortuinnaavoq. Sissaq ittulaarpalaartutut ippoq. Titarninnguatullu qernersimaartutut qaammatip seqersimaneranit ersialaarluni. Sumut aallariassappat? Apussuarmik sumukariarfissaqanngillat. Aammami iserfissaarupput allatut ajornaqaaq. Toqupallaannartariaqarput. Taava aleqannguata Aqqalussi oqaluffigilerpaa: Samanigooq nunap ataani kaannartoqaranilu qiianartoqanngilaq. Sissamut aterniasaarniarta, tassani toqussaagut. Tasiorlutik aallariaraluarput. Apulli kinitalalluni ingerlavigineq ajornaqaaq. Sissap tungaanut uiganera iluatsillugu assakaajusaarlutik aterniasaarput. Taamaallutimmi sissamut pipput Innaarsunnguullu nakkartaartup qaanut unillutik. Qaa nakkarniarit, aleqannguata pilerpaa. Uangattaaq malinnartit nakkassaanga. Ataatakkut tasamaniittut orninniartigit, allamik najugassaaruppugut. Aqqaluannguaa sinerparteriaraluarpoq, nangialerporli. Qissaserpoq, aleqannguanilu najummatserfiginiartutut eqiterlugu. Aleqannguaq allatut sapilerluni aamma qissaserpoq. Aqqaluannguanilu eqitaariarlugu avammut nakkaqatigiinnarlugu. Puuarsi attorneqartutut nipangerpoq, nakangallunilu kigaatsunik paalertorluni. Sissap aalataarnerata morsukaatilertorpai. Qiarpaluk imarpalunninngorpoq. Qinup iivai nunallu ataaliaallugit. Puuarsi nipangersimalertorpoq. Illuanut saassimalerluni silaqqissorsuuvoq isseqalunilu. Aputerujussuaq qerruppoq. Sikulu aalanimininnguaarulluni unippoq. Tunulinermi kangerluit ikikitsut pukkitsunik qaqqallit apummik qiteqqutiusavissimapput. Soorunami sissaqarneraluunniit iluamik paasineq ajornarsiusarsimavoq. Issinnerit qoppititernissaralui sumi tamaani soorlumi tassa Iperaattap suloraata tuffinngui. Illut pingasut inuit tamarmik perlerput. Illullu sisamaata inuisa tallimaannanngortut perlerarnikut kikkarusaarlugit perlernaveeqqusiuppaat. Sila kissattaleriarmat aqissit nalliusimaalerput. Angalaapalaarsinnaasut anisalerput qaqutigullu aqissitsiartarlutik. Taamaaliusaarlutik nukittoriartorusaarput apussuullu naqiliartornera malunnarsilerluni. Ullut ilaanni silageriallarmat piniartutuaalersoq sisoraaserluni aallarpoq uuttorsioraluassalluni. Aatsaat sikumut avalassaatsiaannarluni uuttorsigami aarlugu kapigaluarpaa. Nukillaaganermilli kapigaluarlugu itigarsimagamiuk pinnguivaa. Aaqqiunini misissuleramiuk orsukulummik immersimasoq paasivaa. Milluleraluarpaa, eqqaalerpaali ataatani utoqqarmut angalajunnaarneq perlingaasimalluni illuminni nalasoq. Illigunnermit nuani uffa iisuinnaallugu Tuukki mianersuuteqqissaarlugu tiguaa angerlaallugulu. Tikikkami ataataminut millulukartippaa. Angutaalugooq tungungaarami unnuaq ullorlu sinippai. Nipaalliimeriarmat Jensip apereqqippaa: Eqqaamioqarsimanngillammi? Naagga. Oqqua aamma inoqarsimagaluarpoq. Aasariartuleriarmat tunulinermiut inuusuttaat angusalerpoq ilanilu annaallugit. Aput aattulerluni unnuami qersoqqartaleriarmat inuusuttup taassuma Oqquamiut takuniarpai. Tikeriallaramigit uku takusat. Illup aappaata sioraaniipput toqungasut pingasut. Iseqanngillat, tulukkat isertorsimavaat. Inalugaat sumut tamaanga siaarsimapput. Tulukkat qassiit angiutaarput. Terianniallu sumi tamaani isertukujututut takuteriartarput. Peqatigiillutik nerrisersimapput toqungasut illut taakku marluk qaanniittut ammartersimapput nerrerlukuullutillu. Inuit tamarmik nungussimapput. Illut iluiniittut toqungasut arlallit illermi nalapput, ilaallu nasermi uppiinnartarsimapput. Taava illut taakku marluk toqungasunik immiinnarpai, qajannaarsorlugillu kingorna ikiorteqarluni iliveriartorumaaramigit. Puuarsi nipangersimammersutsiarpoq kinguninnguagullu isini qillarissillugit nangilluni. Pinngortitarsuup pissaanerisa inuppassuit allamik isumalluuteqanngitsut nungutippai. Maannali uagut isumalluuteqarpugut. Pisiniarfimmit sumilluunniit pisisinnaavugut. Qujanaqaaruna suut tamarmik isumaminnillusooq iluatsikkiartuinnarmata. Ataataga usiarpoq, ataataga usiarpoq. Nukappiarannguaq pingasut sisamat eqqaanni ukioqarunartoq nilliaatigajuni toqqup tungaanut arpalerpoq. Tassa puuarsip ernera nuannaavilluni arnaminut qujasaajartortoq. Nipip nuannaarpaluttup angutip ikku sinnattupiluinit isertippai. Aqqussua misigerpiarnagu qangali tikereerput. Arnaq inuusuttoq atisarlunngitsoq tupermit anivoq, qunguilaarlunilu simangiulluni. Tassa puuarsip nulia qungujullermi uiminut angusimasumut niuffiortoq. Puuarsimiuna nulialuttuunngilluinnartoq. Arnaq simangiuttoq isigitsiareerlugu Jensip aappi qiviarpaa. Qungussataalersimavoq kiaguusarpasillunilu. Taavaasiit misigigaluarpoq oqalualukkumatunersuani pernartarinagu naangassaajunnaarluni anerillartoq: Tapitta unnuguuna akimiissaginngeqaaraa. Tapitta puuarsitut ilisimasaqanngitsiginnginnami aappilliarsulluni nakatiinnarpoq. Jensip ileqqoraa arnat suliassaat ooqattaarnialuttarlugit. Tuperminut iserami neqitoriiginnarluni ikumasartumik imminut tiiliulluni siitoorami pilakkiartorluni anipallappoq. Pilanniaqqaartalerami savimmik pillasseqarniaqqaartarsimagaluarpoq. Savilli qassaatigalugu pikkorissaarnanngimmat ulumik pillasseqartariarami arnatut uumaritigilersimavoq. Pilereeriaraangami qassareerlunilu nikkuliassaminik tisapallattarpoq. Piffissaqariaraangamilu malitsiusaannarlugu qapiartarluni. Qapiarneq usserniaqqaartaleramiuk mamiiaaneq artorluinnangajattaraluarpaa. Tupigisarlugillu arnat sungiussinikut sukkaqisumik pinnguaannartutut qapiartartut. Maannali ilikkaativissimavaa. Aammamiuna oquluallaarneq nuannarisanngikkaluaqigaa. Namminermi naammassisat takullugit kusanarpallaanngikkaluaraangamilluunniit nuannaarnarnerusarput aammalumi akikinnerupput. Ualilerluni qatsorluinnaleriannguallartoq inngerpalunneq ungasippaluttortutsiuppoq. Erinarsinanilu ersarissiartupallalluni. Qaqqannguamut arpaliutileriaramik takuaat umiat tallimat qajarpassuarnik naaligartunik malitseqarlutik aggersut inngiitigalutik. Aggersut takuinnarlugit suniartut erniinnaq paasineqarput. Nasittut ammut arpaliutilerput suaartartillu: Iveriarsuit tikileqaat! Iveriarsuit tikileqaat! Sumi tamaani pequallannersuaqalerpoq. Atisalersortut, killulerisut, nikkunik passussisut, immikkerisut tamalaanillu passussisut imaaginnalivipput. Tikeraammi nuannariarlutik aggersut siulimik pisarneri eqqaaniariartorlugit alianaatsumik tikilluartittariaqarput kaatittariaqaratillu. Erininarserianngitsoq Qaqqannguaq Nasittarfik inueruppoq ataasiinnavimmik avannamuinnaq nakkussumik amiakkoqalersimalluni. Tassa Jensi periarfissaqassaguni aallatsiarusoqisoq. Anna Sikut Sinaat qillariannanngorpoq tungaalu qasajaannguaannalerluni. Sikut Sinaat qatsortut unnuup seqernata tallippai. Kuultiusamik qalipallugit kusanaqqiffissiullugit. Jensip nakkussisup nipi tusaasorulerpaa. Asuliinnaq kajungernanngilagut. Pilerinartortavut akornatsinni angalaarput. Noqinneq sapilerami ammut aallarpoq. Ivertut aallartinnissaata tungaanut avalassaallatsiassalluni. Tassami ilaanni samungarsuaq avalatsertariaqartanngilaq. Aammattaarli naammattuueriarluni sissap saannguani angusariaqartarpoq. Tuperminut isilerlunilu Kutaa Jenseertorpaloriarmat qiviaramigit takulerpai aappariit utoqqaat ornikkaanni qungujulaqalutillu parsiaallutik. Tuperminut ilaliuppai. Tassalu aallarnaveernerluni. Unnungaatsiaraa pulaartut animmata qaqqamut kingumut majuarpoq. Imaq qatsorsimangaarami suut ujakkartersinnaasut tamavimmik ujakkarterput. Nioqqasut qassinnguit tunusiinnarmi aallariartaannarput. Arnat ikumatitsisut pujuvi qummuinnaq ingerlarusaarput. Arnat ilaat sissami pilattut meeqqanik niviorteqarlutik. Sissap timinnguiniittut qiviatsiaannarlugit pinguttassuuserunarput. Misissorlualerlugilli pinguttassuunngitsut paasinarsarput. Tassaaku immigarsuit qangatoortuni tupilassuakkiariinnartariaqartut. Toqqit saannguini arnat nukingerpasileqalutik qaperrapput, tupiilu meerartanngui qissappalupput. Tamarmik nukingerpasipput. Ullummi suliassaatai piaartumik inertariaqarput. Erniinnarlu pisorsuaqarniarpoq. Takusani nakkutilertorpai. Taava allattaavini amuvai taalliulerlunilu. Kiisa aasaveqaaq, aputaaruteqaaq, nuna qaasiinnarunnaveqaaq, anisersimaneq kajuminnarseqaaq, timi poqqaluannisseqaaq. Narsavut kingumut takorannerseqaat, pisuloorfissiartuleqaat, kamivut kingumut pannarissileqaat, isaraami qasertiaqaat. Samani immami saqisut sikuni aamma aallariartaleqaat, kanani sissami agguiffiisumi meeqqat siggui tilleqaqaat. Ikani killuni innap killingani igat ikku qalappaloqaat, neqit orsunngui nuisaarninngui assakarlaat mamarpaloqaat. Panilerlaannguit nikkut saattunnguit mamarsisariivileqaat, seqqut unninnguit tungujaartunnguit angusuutissarissiveqaat. Qunnerannguani sulluanngitsuni immigarsuit ersinaqaat. Soorlumi tassami qangatoortuusuni tupilassuit peqqinngeqaat. Ivigannguani toqqit saannguini nuliakkaat qaperrateqaat. Massa meeranngui mikinersanngui tupianni qiarpaloqaat. Timmiarannguit qitivittunnguit sumiluunniit takussaaveqaat. Aamma qorsukasiit tiffarissukasiit ingasammik inuulluaqaat. Taalliani imaalitsiaannarlugu inerlugulu atuariarlugu illariarpoq. Kusanarpallaanngikkaluarpoq, isigisalli qalipaasersornagit oqaatigiinnarlugit aamma ajortanngillat. Nikuippoq. Qiimmaallallunilu ammut aallarluni. Ullumili uninngaannarniarallarlanga aallarfiginiarlugu akunnassereerpoq. Aammami pisussat taama qaqutigoortigilersut piiaarisutut qimaqatigiinnartariaqanngillat. Imminut qatimaluuppoq. Tusarnaareerparput atuagaq neeqattaartoq Jensi immikkoortuni 27-usuni immikkoortut arferngat, Villads Villadsenip atuakkiaa Aappi Abelsenip atuffassissutigigaa. Atuagaq sorsunnersuup kingulliup nalaani sorsunnerullu kinguninnguani pisimasunik tunngaveqarpoq.